Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohong cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorí. Mor hás gorí Naga Idris bái, onora yían hoilé siné hísabe, Idris añáráttu Rohingyattu beci hísabe no siné, onora Naga Idris hoilé beggúne siné, étalla hoiddó. Mui onora kitá nam no dhakó bái, yían guná córiyotor mazé. Toi hás gorí onora hoitó saidde, one ziín niki ARSAr babote óiya noóiya elzam ókkol lagór, iín honó ICJ kuúror mazé añára no fúni de honó ín lóibo né? Gambiyar ukil ókkole de asé, one ziín hoiyó, iín de asé Gambiyar ukil ókkole hoiyé de hotá né náki one banaiyóre de asé Mog giya militari hókumotóttu aziya 16 tarík óitte kessú sóbut fottór laibó hísabe one Rohingya zubanor mazé banaiyóre de asé sóbut tuli dódde. Kintu mor bái, one ziín hotá hoór ARSAr babote, iín Gambiyar honó ukile no hoó. Gambiyar ukile hoiyé de ki, 2016-17 mazé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumoré basaibólla zibá niki uiththé buli hoiyóre zibáye mukabela goijjé, ibá to uggúa beci komzur fous, komzur taakot, kessú hátiyar de asé, gas hátor banaiya hátiyar loiyóre, báñgasura hátor banaiya hátiyar loiyóre, al de asé 30-40 zon, 80 zon foijjonto manúic iín loiyóre de asé, Bormar hókumotor honókkan kuna lari faribó de, Bormar hókumotoré disturb gorí faribó de, endilla uggúa pawar, endilla uggúa armi noó to ARSA hoó de ibá. Ibáre de asé Bormar Arkanoré sáf gora forór buli hoiyóre, giya diyóre, gón zindi Rohingya koumoré sáf goijjó de, yián óilde mein militari hókumotor planning. Em hoiyé de na mor Rohingya, ki nam hoó de Idris, Naga Idris bái. Gambiyar ukile en hoiyé de. Ítararé endilla gorí sáf gora no foitto to, ítararé aste aste de asé endilla endilla planning loiyóre gorí faitto to. Mein moksud óiye de ki, ítarar nam di Rohingya koumoré furon. Noóito hoó de Bormar decór mazé 135 dóilla koum Rohingya baade. Iín beggúne to hátiyar dóijje, ítararé Bormar militariye furaibór, jenosaid goríbor, ítararé planning nái de tolla bóli, ítarar maa boinaindóre rep hoçé goijjé. Oinno oinno Bormar mazé yattú aró powerful ola bagi ókkol hátiyar dóijje de, ítarar maa boinaindóre endilla hoçé goijjé, ítarar fuaindóre fonná hoçé foitto no de de asé, ítararé de asé, ki nam hoó de, bicá bicáiyore maijjé de hon zagar mazé asé, noóito Bormar mazé endilla 135 dóilla koumiye hátiyar dóijje, ítararé to militari hókumote endilla gorí no mare, endilla gorí nam diyóre de asé, elaka sáf gora foribó buli hoiyóre endilla nam diyóre de asé, koumoré furaiyé de ar honó koum nái, sirif Rohingya koum. ARSA nam diyóre sirif Rohingya koumoré furaiyé de, yián na hoiyé de, nan Naga Idris bái. Toi koumoré ar dóilla kiyólla buzái dór, yakkán. Dusára nomboror mazé ziín banai banai one de asé, Busidongot accíl, en en goijjé, en en goijjé, onottú honó sóbut, detail honó asé tasé né? Toi sóbut militari hókumote no fare hísabe kiyólla one dekór, kuútor mazé de asé, ICJ kuútor mazé gúnza feler. Zibá Bormar tim giyé úntu maiyafua íba ekkuare de asé, ar ki juab diyum de buli hoiyé gúnza feler de no né. Fura Bormar decóitta zedún elómdar asé, gella hailla óite hár midiyar komanor mazé góli soó na, ki cúndor gorí gorí lekédde. Aziya hoó de, Gambiyaye ziín niki, Gambiyar ukil ókkole, holi hókor ukil ókkole ziín niki sual goijjé, ziín niki fúnani fúnaiyé, Bormar zalem militariye Rohingya zatire zulum goijjé de yíanor mazé Bangali hoilé hoó, Rohingya hoilé hoó, endilla gorí lekér. Ze zulum min jenosaid planning natta tattong kura ŋá sena óite cúru gorí óre 2026 foijjonto ze zulum min goijjé, iín to beggín sóbutor sáte Gambiyar ukil ókkole de asé ICJ kuútor mazé sóbutor sáte pec goijjé jenosaidor kes. Toi yíanor mazé hoó de dhoóñr dhoóñr mahér ókkole Bormar lekédde, komanot góli forisa, dhoóñr dhoóñr midiya ókkolor komanor mazé. Hoó de, ebaror mazé hoó de Bormalla hoó de last. Borma hoó de hári giyé de yían, Borma juab di no faribó de yían, Rohingya koumoré jenosaid goijjé de yían sóbut ói giyé goi. Borma yíanor mazé ziti no faribó de yían sáf gorí dehá zar. Tetalla buli hoó de, añára Bormar decóitta ókkolottu ei jenosaidor kes yíanoré, jenosaidor mamela yíanoré, úde Min Aung Hlaing no, fura Bormar decóittattú de asé yíanoré, ki nam hoó de, Bukot gorá foribó mani, fura Bormár decítta ókkolóttu yiánoré boói zaa foribó, añára Ruáingga hotár mazé. Boói zaa foribó, añáráttu ferecani yiánoré uçá foribó, fura Bormár decíttattú. Kiyólla, siríf militeri hókumote aziya Ruáingga zati, Bangali hoór ítara kessú Ruáingga zati hoór. Hóde zati ibáre endilla gorí zulum goijjé de yián de asé guñça agagura kuare sóbut eçe ar juab honókkan objection dibolla nái. Endilla gorí ore asé Gambiyai tulí ore sáf gorí ainné. Hétolla hóde bicí ferecanir hotá Bormár zati ókkol, Bormár decítta ókkol. Aziya hóde jenosaidor kes hóde añára Bormár decólla hondilla bári óibo de muúntu. Yián hóde añára dekíyum. Añára hóde ferecani gorí deri. Hóde Bormár dec basi tákok. Hóde jenosaidor kesor mamala yián héçamma kes no. Yián de asé elan óigiyé de óite gile, yián to elan óibo de yián hámaka dahá zar jenosaid óiye de yián. Hóde añára Bormár dec hondilla borbad ói zaiboi de, hondilla touba ói zaiboi de, e siríf militeri hókumotolla bóli, en hoiyóre hottóttor asé, saainsdar ókkol, elómdar ókkole de asé, komanor mazé lekédde íin forgói age. Añár hás gorí Naga Idris Hakku. Onoré hoijjé. Onottú keéne de ARSA engorí onor ducmon ká boni giyé goi. Onor moto báiyor ducmon, onor ducmon, endilla ducmon ká óiye ARSA. Cótor mazé 99% Ruáinggaye ARSA hóde ibáre saport goré. Aziya mor Hakku Idrisoré hoiddé ri no, Naga Idris, onoré hoiddé. Aziya zodi ARSA noóito, Allaye usila ARSAre di feçáiye né náki no di feçá Ruáingga zatilla, yián dahái diye ebar. Sók kúli ahéri bar fúni loiba. Koume galali gorédde kintu basito mone hoilé añár hotágin ahéri fúni ore buzí loiba. Sóiyi gán hoiyúm de, onor dhoilla banoti hotá, házoroitta hotá, naforoti hotá aññí nohoiyúm. ARSAre Allaye di feçáiye de Ruáingga zatilla. Zendilla yar age age hádisor mazé sóbut asé, hon hon koumor uore honna honna nobi di feçáiye. Hon hon koumor uore de asé, honna honna de asé, laráir bahádur di feçáiye. Iín alem ókkolottu fúni saiyó. Yíaiyó de asé endilla example hísafe, Ruáingga zatilla Allar hókum loiyóre, Arkan Ruáingga Salvation Army hóde ibáre jinis di feçáiye de Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumoré mariyóre azad gorí dibolla no, hók loi dibolla no mari. Ruáingga koumoré 1952 óite dóriyoré, 1952 óite 2026, ya óitto 4 bosór soler. E óitto 4 bosóror mazé jenosaid Bormár koume gorí gorí, gorí gorí, zendilla niki añáráre cítkale oin benar mazé oin dóraiyaré de kiyólla gúci gúci beinna fozor fán oin táibolla kiyólla sóilor de asé obáf accíl éttor mazé. Yíaiyó Ruáingga zatire 1952 óite dóriyoré benar mazé oin dórai diyé de endilla gúci gúci zole fán gorí Bormár militeri hókumote zibá niki jenosaidor Ruáingga zati hóde ibá Arkanottú dúiyoré ekkuare nationality óite loi, baade Thairanja, baade ki nam hóde tin hókka kar diyé din, yai kepra diyé din, baade Ruáingga zati óite só ekkuare dúiyoré fúrai felaibólla bóli planning banaiyé de 1952or mazé, iín Gambiyar ukile hoiyé de hotá. Banai baade benar mazé oin dórai diyé de cítkale gúci gúci zole de endilla gorí zolai, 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 2012or mazé cótkara, ki nam hóde, 90% Ruáinggare complete gorí felaiyé fúrai. Beggínottú. Hotá lamba ói zaibo etolla. Toi 2012, yar age, 2012 óite 1952 mazé dadai hou óiye Ruáinggare hobar haitté, hobar Bangladec aitté, hobar sek goijjé, hobar ki ki goijjé, hobar zulum goijjé din, onorár zodi elakar bura buri táile ítarattú fusár loiyó. Jenosaid 2016-17or mazé goijjé de, yáttu aré 100 dabol gorí goijjé. Endilla 2012or mazé cótor mazé 99% goijjé. Honikka ICJ kuthor mazé kes hóde ibá loi zai faijjó né? Añár Naga Idris Hakku tuáñre sual gorídde. Faijjó né? Tuáñre de asé mouka didde 2012 óite iye zedún goijjé 2012 de cóoriya. Zedún jenosaid goijjé iín 2016-17 goijjé de yáttu aré 100 gunná beci. Yián sual gorídde, éttor mazé 2012 óite Arkan Rohingya Salvation Army no accíl, complete saf. Yar age óite zedún goijjé inor mazé, e inor kes loiyóre, inor honókkan loiyóre, duniyar honó kuthor mazé, añárar decór mazé segume kura tuliyóre loiza de ekkán, giya bañdé diya, ruúm bañdé de, endilla ruúmor mazé uddúa kes Ruáingar genocide, Ruáingare genocide gorédde military hókumote zulúm goijjé de, Mog koume maijjé de, inor babote honókkan kes, honókkan de asé tóken zodda loizai faijjíla né? Idris Sakkuré hoiddé, faijjó né? Fúna zar né? Ebar juab bilkúl nái yíanor mazé. Ebar 2016-17 zibáre hoto dóilla nam hoór, íba Allar woli, Ruáinga koumor matár taj. Yían kiyólla hoiddé, Ruáingar beça, Ruáingar morotfua, Ruáingar honíkka e hímmottan nuaccíl de ki, dol óiyodde laçí loiyóre mari fariyodde nofarí, gus diyóre tíai honókkan de asé, Mog bagir hoó, military de asé hoó, Ruáinga ókkolóttu kura aní giyawa cántir gór asé de, Ruáingare cánti de de, éndilla ekkán góror mazé uddúa aiyóre honó Ruáingar híru, honó Ruáingar de asé morotfua zaiyóre Ruáingar kessú fuain loi házon gus diyóre de asé laçí uddúa dole maribólla honó beçattú hímmot accíl né 2016 óite? Nuaccíl, aññí hoiddé Ruáinga, aññí Ruáinga, eçe bútottu. Nuaccíl. Yalla, aññí dé ottór mazé báfitam dé, foronor zomanar mazé aññí dé báfitam dé, Bormar military ibár zulúm, endilla zalemiyoti ibár de asé honódin añára bodola loi nofaijjúm dé noniya. Inor tole añáráttu zindigi gorá foribó dé none, zibon fúrai zaibó dé none, kiyamot aiyé fán. Endilla báfitam. Yián báfi nofaittam dé ki añáráre eddúror komzur bana félaiyé dé, eddúror moktáj bana félaiyé dé, woktór muhtáj, woktór bikari bana félaiyé. Kiyá, zat hoóde ibáre zodi ze honó uggúa koumoré time to time, time to time, bosór ke bosór zodi refugee banadde óite gile, koum íba honódin powerful ola, rich, mani bol ola, cókti ola, power ola, tuangor ola honódin boni nofaré. Toi ín zodi koum uggúa boni nofaré de óite gile, koum íba honódin hók notuaibó, honódin position notuaibó, honódin nizor right tuai nofaribó. Kiyá, ítattu feçor muhtáj, íte ín goríbo né náki ún goríbo? Yaiyo, Monnaga Idris bái, 2016, 2017, Arkan Rohingya Salvation Army ye zibá folai solai goijjé, ibá loiyóre de asé, duniyaiye ekkuare Rohingya zatir kes loi, duniyai zedin de asé, duniyair mazé ala dorozar kut banaiyé Rohingya hotát. Hínor mazé kes tuli faijjó de Abu Ammar Jununir meherbani foila sátot. Planning Abu Ammar Jununir foila sátot. Baade de asé añárar kessú manúic, ar de asé main OIC 57 musolman decót de asé bol tán, iín loiyóre de asé duniyar agamata kes duñredde, soledde, solai faredde. Yakkán. Ar de asé one ziín de asé banoti sóbut loiyóre ARSA hóde íba military dalal banaibólla kucíc gorór, hóde ki óibo de dekíba, ong ong gorí ziín mator. Onoré hoiddé mor Naga Idris Hakku. ARSA hóde íba military dalal, military banaiyé de asé gula. Endilla hoór hone Naga Idris Hakku hóde. Te ebar Naga Idris Hakku, zibá niki tor Hakku, ki nam hóde, Hakku no, foila sátor mazé, 2012 mazé, aikka foite lamar mikká haçi Ruáingaré furaiyóre de asé doriya hañsar mazé thalai félaiyé. Busidongor mazé, Mondur mazé mamela íba aiccé. Cúndor gorí fúnibolla gura gorí hoiddé. Te ettór mazé Busidongor de Mondur ziín niki juan ókkol asé, onor dóilla híjera noó. Beci bahádur hoilé beci bahádur fuain ín. Mondu Busidongor ziín juan fuain ettór mazé accíl, beci bahádur ín. Mogoré uor mikká engorí suk tulté noó de, de endilla bahádur accíl. Te ettór mazé 2012 zettót mamela eçé Busidong Mondu foóñiccé gái, dekédde Ruáingaye toó e mouka ibár mazé Mog ziín asé ín sáf fúrai félaibó. Yían de asé deikké bodola. Kiyá homane ahéri aigiyé goi de loukot goradde kiyá Ruáinga zati aikka foite lamar mikká haçi fúrai ar zuún basi asé unoré military ye doriya hañsar mazé aijjé dólali mottor báñgi zaibólla. Toi íinoré homane zettót mamela eçé uçí aiccé mottor Ruáingaye zettót planning cúru goijjé, Mondu Busidongor Mog kuffar ziín niki Buddhist asé inoré haçi fúrai félaibólla. Te ettór mazé tuáñr zibá niki afon moto bái Rofik Hakku zibá niki asé, íte ki militarir dalal náki Mog bagir dalal, yián ekká hoi aiccó sai. Toratori biyo has zaiyóre, thiañ foicá kessú di, Ruáingar óite, Mogor óite toratori tíya gará félai de, ibá kiyólla goijjé de, ki bálai goijjé de, náki Ruáingare híjara bana félaille? Te Ruáinga to hom se hom aikka forikka loi no fare lamar mikká. Yiánor mazé to hámaka Mog koumore haçiyóre te ekkuare kela gas haça fán, hosu gas haça fán haçi bodola to fúl lo félaito. Te tor mazé ki tor báiye, tor moto báiye Rofikka ki Ruáingare basaiyé de náki Mog koumore basaiyé de? Te ebar aññí ki hoitám? Añáttu honnán báfoni ekkáno buzí no farir. Ki tuáñra de asé Mog bagir dalal, Mog koumor dalal, tuáñrar hándan, náki militarir dalal? Honnor dalal? Yián ekká faisala gorí di, sáf gorí hoi aiccó na. Te ebar tui hoitó sódde ki Naga Idris Hakku, ARSA hoóde ibá militarir dalal, iín honó Gambiyar ukile no hoó. Ebar zibá 2013 mazé Bormar zalem militari ekón Min Aung Hlaingor baade endilla zibá niki bolod goru uiratu zibá niki uggúa asé, Min Aung Hlaingor de asé main rocket estemal goijjé de genocide olla, haré? Uirature. Baade endilla areggúa uttane ki nam uggúa asé, tuwóijja duizon. Iínoré de asé rocket banai Ruáingar uore estemal goijjé. Hoçé? Social mediat ek nomborot. Toi ítarar page or mazé, Uiratur page or mazé, endilla Min Aung Hlaingor militarir page or mazé ki tuillé? Ó Mog zati ókkol, page or mazé tuillé de. Tuáñra ki gorór? E musolman úne OIC loi miliyóre, ARSA hoóde ibá loi, Ruáinga zati beggún loi mili, OIC loi miliyóre de asé Arkanoré alok gorí musolmanor 57 tanor mazé 58 tuán banaibó de, tuáñra ki sai táikko? Eén hoiyóre uskaiyé de ibá honnúa? Tor baf Min Aung Hlaingor de Uiratu íin foórai giyói, íin tuillé de page or mazé, page íin bon gorá baiyé de, íin report de asé, IIMM ottu asé, baade FMM zibá niki asé, ibáttu asé, íinor report beggín de asé, submit ICJ r mazé goijjé de íin foórai giyói tottú. Te hon ahol loiyóre hoódde ki ARSA hoóde ibá militarir dalal? Ar hon ahol loiyóre hoódde ki genocide ARSAr duara óiye, yián koumoré buzaito sódde? Gambiyaye to yián no hoó. Gambiyaye hoiyé de ki ARSAye nizor right olla buli hoi, Ruáinga koumoré basaibálla buli hoi hamla goijjé de ki loi? Añárar hotár mazé hoitó gile ebbere ahéri dorojar komzuri hodún fous ARSA hoóde ibá. Endilla uggúa fous. Nizor koum basaibálla buli hoi uçíyore ki gorí hamla goijjé de, iínor mazé kessú fulicor gáñthir mazé, iínor mazé militari hókumote zibá niki goijjé, ibá to genocide or hamla goijjé de, Ruáinga koumor ARSAre furaibálla goijjé de no. E mukabala, e maramari, e gundugul ibá loi none aziya de asé ICJ court ot de asé Ruáinga koum genocide ói faijjé de, yiánor mirasdar kúalot dibar main honnúa? Zimmadar kúalai faródde halla, tor bafor nek, tor mar nek, zibá niki ARSA asé, ibálla kúalai faródde. Hon beçar fua hoi aibi acái? Yar age tuáñra híjarar guccí nuaccíla niki? 2012 óite ikká zedún haitté iínor mazé nuaccíla tuáñrar híjara, tuáñrar hándanor guccí? Yá hondin tuli faijjós? Yá hondin de asé kura tulé de Raigumot gewa rumor mazé loi zai faijjós case Ruáingalla? Begairotor fuain ókkol hotá hoódde eçé, dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagai lagai. Dua goró na. Mati no zano, hoi no zano, koumolla ador nái, koumor ducmoni goríbolla kucíc goródde, tuáñra ar hotó galali fúniba? Córom torom nái? Tuáñrar hándan mori giyói de, iínoré galali goródde, tuáñrattú córom no lage? Tor maa baforé hoborottu tulé din, tottú córom no lage? Allaré dhoraiccé na, ar hodin tái faribi? Tor báiye uijjé de Busidongor toónor mazé hodin tái faijjé? Zagó foijjé né? Mog bagiré thiañ ho miliyon, ho miliyon thiañ diyé, Bormar thiañ. Militari hókumotor ho miliyon, ho miliyon diyé. Arkan Ruáinga Salvation Armyre báñra thiañ hondin diyé? Tuáñrar hándanottu hondin hotiya diyós? ARSAr nam dórodde begairotor fua begairot. Fura duniyaiye de asé musolman dec beggíne basai anedde ARSAre. ARSAr duara case yián ói faijjé de tálla buli ítara buzí faijjé. Tui begairotor fua niki no buzódde? Tui niki beci ahol óiyedde? Ki buzódde tui? Zedin de asé ICJ r article loi loiyóre de asé Bormar hókumote genocide goijjé de, zedin goijjé ín beggín genocide diyan de asé sobut ói giyé goi. Tui ere koumor muntu 6 minit, 8 minit kilila maiyóre gal marodde begairotor fua. Te mazorot mor Rohingya zati bái en ókkol, maf gorí diyo golot óile. Te endilla begairot maincór hotá ekka Allar waste no ainno na, behar thaim félai diya foredde. Endilla hamor thaimor mazot.